anthu andale ndi anthu oyipa kwambiri komano omanganyayo tiyeni tithu timuombere m'manja ndithu after andale zinapita analuza koma still akuthandizabe anthu ogawa feteleza ndi zina ka mbewu kugawa feteleza kwa anthu ovutikitsitsa mwina mabweza feteleza ochuluka bwanji komanso mufuna kuthandiza anthu ovutika motani. Feteleza ndikumayenda khomo ndi khomo kumene tikuona kuti anthu ovutikitsitsa mapasa feteleza wa urea ndi NPK komanso mbewu kungoti chakuno mapeto kuno mbewu sizinabwere kuma ziyapeza komano kumene ndikuona kuti apa ndikuvutikitsitsa mukudziwa kuti boma likupereka fetelezanso ochipa zimene zili zinthu zabwino kwambiri koma alipo anthu ena chinkali ochipayo sangathe kumukwanisa kuti apereke ndenda amene kwapanga target yo mabasa makomo mwawo inaso kumafika pamundapo kuti tikaone mundawo chabwino tinaona tu munali kuchera dzulo lero muli kudowa ndalama zogulira feteleza zimene mukuzitenga kuti komanso kuyenda mphekesera yakuti munadya ndalama za boma makamaka zokwana 15 billion kwacha imene imakhala nditu budget ya pachaka koma akuti munayidya pa 6 months mungafotokoze bwanji how true is this story? Okay, ndiye amene unena kuti kuchera dzulo kumene atulankhana nakanipezerera koma ndaenda kuchigawo chakumwera mupanda atulankhani kunonso kudowa kuno mandisatira kuno chifukwa kuti sinafune kuti twangati zinthu tikuchita zachisisi kwambiri koma konse kumene ndiziyendako sikuti tiziyenda ndi atulankhani ndiyenda makomo ambiri kupereka feteleza 2 bags ndi mbewu. Now kubwera nkhani imene mumakamba yonena kuti ndalama ndikuchitenga kuti ndi azinzanga malayi muno amatithandiza amene amatikhulupirira komanso ambiri ndi azungu akunja amene amadziwa kunena kuti uyu tikampasa ichi timakafika. Ndanena kuti president ananena kuti pali ma F4 food, fertilizer, fuel and forex. Ndiye aliyese yangane munga malayi kuti ine ndikathandiza chani ine ndikuti ndikuthandiza fertilizer komanso food at my level because tikamkambaza ndali zinapita I am former vice president nali vice president wa dziko lino anthu malayi muno anandipasa support nthawi yanga inapita. This time is for Professor Arthur Peter Mutharika and his government, so he has to be given support ine ndikupanga zinthu osakaza ndale. Now coming to nkhani ya ndalama kuti zasowa ku kapena kuti zinagwiritsidwa ntchito ku office of the vice president sindikuziwa amene akulemba ndikumandipanga implicate ine mwina ndosuta chamba kapena iyayi kumwamowa kapena umbuli umene chifukwa vice president samagwira ndalama vice president ndama budget samamukhuza komanso ndingati kunena kuti ineyo monga former vice president ndimasamala kwambiri kuti ndilankhula chani pa nkhani za dziko chifukwa anthu akulankhulawo sakudziwa kuti ndili vice president nthawi zina magalimoto ndipiti umene ujayo fuel mafuta ndimayika andalama zanga ndekha ndimauzidwa kuti ndalama akulibe nthawi zambiri fuel ndimayika ndekha nthawi zina ndibwezera nthawi zandibwezera asilikali amene nthawi zina amakagona amene akudya ndalama za mtundu wanga kofesiko ndalama sizimapezeka sopano ngati ndalama zati agwisa ntchito kupitirira muyezo nkutheka kuti pali chifukwa chenicheni chimene achitira zimene zonso owafunsa sine owafunsa ndi akuluakulu kumeneko amene amagwira mabudget amene akunena zimene zozo akungonena kundida ineyo pa zifukwa zawo koma zotheka kulowa mboma ndikutulukamo osaba chisanzo chake ndine ndinalowa kukhala minister of tourism, culture and wildlife, natural resources kena kono vice president kulowa ndikutulukamo osaba olwa ntambala ndine makamba kuti mundifufuza ndi mphuno momwe simundipeza ni mulandu wakuba ndezi mina kukambazo sindimaziyankha ntchito yanga ndikugawa feteleza kugawa mbewu ndikugawira anthu zimene mulungu andipasa ndi athandize basi tokoza kwambiri alimekizeko ziko ai anatusa pena baji atanyamula mwana mnatusa mnyamula mwana akumana kumseu ndi Dr. Michaels abira titini kandi niseko kumopano
ndikakuvasifeterera Hausa zukulano. Zukulano. Itabwerani. Tabwerani. Zukulano. Tabwerani. Bwesera ni matumba awiri. Hakuna sawa. Namulenge nyamata. Nyamata katenge uje. Anyamata akatenga nyamata konkuno awa. Hapo zosezo zili mtubi mo kungokhala nazo katenge ni federeza. Uli banji. Zila kita. Salome. Bo. Pase mo. Uli bwino? Wamba kundisekere? Salome? Nenga winda? Luis. Mpasi mo. Uli bwino Luis? Very good. Yeah. Bueno. Yeah. You there? Where's Saluna? Akuja koko malima ndakuonesa kumena malima ndiwo wakuta malima hapa ndi kuntunda ako Mungolo bwa bamile. Iya mbeu tukupasa. Petreza uyu mbeu akula. Mawa bwesa petreza. Ambuya kudalisema. Ndizo mukondi. Nyesi pimbe kumwamba. Lumungu azime kuzeka. Apote sindini yemwe tosiribana. Ndiyo kumwamba. Lambira bempera. Yimikizeni Yehova kwa mwamba mpapa ni yose sinalozi okuli lino lyo ndyatandirote. Mwapasiri luntali mpavu nitendera zetunawo amwena ndibetsenye takuja. Chori nitandizina kuvogoba ngobana. Mwapasiri mpavu nitendere. Kumkoso kazipita akali nitendere. Uyibwe panaso akali nitendere. Kitero ifuye sababu ya Yehova. Ameni. Kwaja malima woka ndi manjawo apa posepa apa ali mayo autiso aliso ndi munda wina kuntundako awa pasafetereza matumba awiri akutiso awapatsa mbewu sinafike kunongo chifukwa choti mbewu kumene yagawidwa kwambiri kumene timayambirira ukoko so ndimene palili pamodzi pano ena amene mwaona ndizidzukulu zangu aseta segula ndio nawo kwa unadidu sai unyogira tikumvato mukulankhula pasi apo mukuti ife tasempana nazo tikadili pamwamphamvu ka tikadili pamwamphamvu
panopo ndi agogo ka alandira ndeniyo simungasangale si agogo ani munguti bwanji sinanga mindi alese makhala wake umuntu wake zidzukulu za gogo izi agogo tikudziweni dzina lanu Basilio Chalela. Basilio Chalela. Basilio, mudzi mwandani muno Mojisonga. Basilio Chumutu Chalela. Takuthokozani. Mwati chikukula. Nkukula. Okay. Kaeniyo chimwemwe chanu nchotani chimene munali konseuko mangoziyendera. Nalini kagulezi ndiwo. Makapita ukagulazi ndiwo. Mantagulezi ndiwo. Ndiye mwakumana ndi awa. Mwadziwa ngati? Aite. Simungwadziwa. Nde akupasani matumba awiri afetereza. Wokulitsa ndi wobereketsa. Kodi mawu anu mukuti chani noyo? Nipempera kwa mbuye. Mukhali nalo khalunano. Mulikale napempera asiro. Tiamike. Tiwamikani Yehova chifukwa mphamvu yanu imene mwatipani pachira lero lino. Anthu amene chimene nalosa kumana nacho otipatsira pali mwa mphamvu yanu ambuye. Mukhale kumwe mwamba kumwe kuife mutipatse mtendere mongo patse mtendere. Matsogolero amene nipatse kudya chimenechi kuti ineso nikhale olemerera. Kumwamba kulimekezeke ndipo mapatse mphamvu ni mtendere amene wapatse kudya chimenechi. Chifukwa chakudya ndi mphamvu yayikulu yochokera mphamvu ya inuyo ambuye amene mapatsogolere kwambiri mapatse mphamvu ni luntha ni mpepe ni mtendere nthawi zonse. Ameni. Ameni. Agogo tikufunani zabwino zonse. Ndithu mulime bwino taonanso kuja umene maonesa kuti mukulima nokha. Ndithu. Adzukulu asamalireni agogo. Uwu ndi mdalitso wawo. Si wa inuyo. Koma inuyo mupepukidwa ifo choti chakudya agogo akhala nacho. Ndithu. Tathokoza. Zikoma. Agogo. Tapita. Adzukulu inu. Samalirani agogo. Tisamala. Tathokoza. Ndimene tamalizira pano kupereka federeza kwa gogo.